Дорооболоруҥ, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан салгын сыттыктаах суудуналар дьону таһаллар, айан сыаната 2,5 тыһыынча солкуобайга диэри түстэ. Бүгүн саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс съеһин тэрийэр кэмитиэтин мунньаҕа буолла. Саха араадьыйатын 95 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө бу эйгэ үлэтин-хамнаһын, устуоруйатын сырдатар кинигэ электроннай форматынан таҕыста. Үтүөлээх тренер Дмитрий Коркин сырдык кэриэһигэр ыытыллар көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга бэлэмнэнии иитинэн бүгүн хонтуруоллуур хапсыһыылар буоллулар. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан салгын сыттыктаах суудунанан айан сыаната түстэ. Ол курдук тиэйии таһыы үлэтин тарыыба 2,5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Суудуналар Дьокуускайтан 204 түөлбэҕэ баар Намыв станцияттан туруналлар. Оттон айан болдьоҕо уларыйбата. Күн аайы сарсыарда сэттэттэн киэһэ сэттэ чааска диэри сүүрэллэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Халыма кыһыҥҥы суолу 2026 сыл тохсунньу бэһис күнүгэр арыйары былаанныыллар. Оттон ахсынньыттан Алдан өрүс нөҥүө Хаандыга, Мэҥэ Алдан хайысханан итиэннэ Бүлүү суолугар Үөһээ Бүлүү, Күндээдэ, Устье, Кириэстээх учаастактарга 4 тоннаҕа диэри уйуктаах техникэ сырыыта көҥүллэниэ. Манна күн-дьыл туругуттан, өрүскэ балаһыанньаттан көрөн уларыйыы, хамсааһын киириэн сөп. Бүгүн саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс съеһин тэрийэр кэмитиэтин мунньаҕа буолла. Тэрээһин сэтинньи 25-ис, 26-ыс күнүгэр ыытыллыаҕа уонна үөрэтиини тупсарыыга, педагогтары өйөөһүҥҥэ итиэннэ төрөөбүт тылы харыстааһыҥҥа туһуланыа. Форум бастакы күнүгэр 600 кэриҥэ кыттааччы кэлиэҕэ, онно ситиһиллибит түмүктэри уонна салгыы үлэ хайысхаларын торумнуохтара. Ону таһынан 20 араас былаһааккаҕа сиэссийэлэр уонна кэпсэтиилэр, сүрүн суолталаах боппуруостарга ырытыы былааннанар. Тэрээһин саҥа сүүрээнинэн Арассыыйа атын регионнарыттан ыалдьыттар кыттыылара буолуоҕа. Быйылгы съезд хайан да съезд съезд уратылаах буолуохтаах диэн биһи сыала уруу турбаппыт. Биһиги сүрүн сыалбыт сорук диэн бастан туран бу ытыллыбыт кэнники сылларга үлэ-хамнас туһунан ханнык хайысхаларга ситиһиилэр баар буолларый, ханнык хайысхаларга ыарахаттар үөскүүллэрий уонна инники үс сылга биһиги учууталлар үөрэх эйгэтин туох сыалы-соругу туруорабытый, ханнык хайысхаларга үлэбитин тупсарабытый диэн сыалы-соругу туруораммыт, үлэлээммит быһаарыныылыахтаахпыт. Сунтаар улууһугар гражданскай уонна Аҕа дойду сэриилэригэр аналлаах барыта 36 өйдөбүнньүк бэлиэ баар. Мантан 15-э Ийэ дойду иһин олохторун толук уурбут буойуттарга аналлаах. Онтон биирдэстэрэ олохтоох көҕүлээһинэ өйүүр тосхолунан саҥардылынна. Ааспыт үйэ дьоно-сэргэтэ Улуу Кыайыыны көрсөр уонна Өктөөп бырааһынньыгын бэлиэтиир ытык сирдэрэ бу пааматынньык буолар. 1965 сыллаахха худуоһунньук Николай Шарапов уонна Григорий Саввинов урамньылаан оҥорбуттара. Бу таас истиэнэ уонна халлааны харбаһа үүммүт мастар элбэх бэлиэ түгэн кэрэһиттэрэ, сэрии бэтэрээннэрин сүгүрүйүүлэрэ буолар. Биһиги сэриибит, тыылбыт бэтэрээннэрэ, сэрии оҕолоро Хас сыл аайы бу памятник таһынан ньиргиччи парааттаан, үөрэн-көтөн сылдьыбыт уонна улаханнык ытыктыыр миэстэлэр этэ. Паамытынньык нэһилиэк олохтоохторун көҕүлээһининэн саҥардылынна. Манна таас билиитэ тэлгэннэ, сыҥаһалар турдулар, чөкөтүү, тупсарыы үлэлэрэ сай устата бардылар. Охрана объекта культурного наследия Саха сирин турар. Бу памятник. Бу биһиги кураторбыт Алексеев Иван Иванович Минфин министр эбэһинэн толорооччу кини инициативалаабыта маны оҥоруохха диэн уонна отон бу бэйэтэ кыттыспыта уонна бу маны ол аукционунан приоритет плюс диэн тэрилтэ ылбыта кыайбыта уонна бэйэтэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Уонна манна олохтоох уолаттар Спанова Лера уонна Алексей диэн уолаттар оҥордулар. История култуура паамытынньыгын сөргүтүү үүнэр көлүөнэни иитиигэ уонна олох өйдөбүлүн сыаналыырга, харыстыырга суолтата улахан. Бу памятник аһыллыыта норуокка олох үөрүүлээх. Тоҕо бу урукку сэрии сылын сэриигэ дьоҥҥо бу оҕолоругар да иһиннэригэр да бу история курдук хаалар. Ол иһин дьон сэргэ сылдьарыгар да үчүгэй. Бу өйдөбүнньүк бэлиэ оттон Бүлүү эбэ үрдүгэр турар маныаха оттон өрүс барыытыгар кэрэ көстүүнү кэтээри дьон-сэргэ манна массыынан кэлэн көрөр буоллахтарына, билигин чэ бу маннык дьон-сэргэ мустар түһүлгэ төрүттэннэ уонна оттон саамай сүрүнэ сүдү устуоруйалаах өйдөбүнньүк бэлиэ сөргүтүлүннэ. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. 1902 сыллаахха Америка научнай экспедициятын кыттыылааҕа Владимир Йохельсон Чурапчы сиригэр-уотугар кэлэн дьону-сэргэни түмэн, оччотооҕу ыһыах сиэрин-туомун хаартыскаҕа түһэрэн үйэтиппит. Соторутааҕыта чурапчылар бу историческай миэстэҕэ анал бэлиэ туруордулар. Кэлэр сюжекка көрүҥ. Икки сыл анараа өттүгэр Чурапчы нэһилиэгэ тэриллибитэ 375 сылыгар анаан Америка учуонайа Владимир Ильич Ехальсон түһэрбит хаартыскатын иккис тыыннааһын видеоҕа устан тилиннэрии буолбута. Манна нэһилиэк олохтоохторо, тэрилтэлэр коллективтара көхтөөх кыттыыны ылан үйэлэргэ хаалар дьоһун тэрээһиҥҥэ кыттыбыттара. Бэйэбит юбилейбытыгар эмиэ бу хаартысканы тилиннэрэн турабыт. Ол хаартыската билигин биһиги бу Чурапчыбыт нэһилиэгин үлэһиттэрэ, дьоно-сэргэтэ эмиэ кыттан бэйэлэр оруобуна ол хаартыска баар курдук оҥостоннор түспүттэрэ. Биһиги билигин Арчы дьиэтигэр Дьокуускай куоракка бэлэхтээн турабыт. Ол ону дьэ бу республика олохтоохторо бары көрүөхтэрин сөп диye. Онон биһиги бу Чурапчыбыт дьоно-сэргэтэ саха омук тугар аан бастаан аан дойдуга биллэриллибит бастакы бу хаартыската буоларынан киэн туттабыт. Владимир Ехальсон түһэрэн хаалларбыт хаартыскатын фольклорист, энтузиаст Андрей Андреевич Саввин Америка түмэлиттэн булуохха наадатын туһунан Гаврил Ефимовка этэн турар. Сүүстэн тахха сыл буолан баран диэххэ. Тоҕо ону сыллар хаҥана гуманитарнай чинчийэр институт учуонайдара, баһаҕа иһиттэн учуонайдар Америка тиийэ сылдьан дьэ ол музей естественной истории бар музейга дьэ тиийэннэр баһаха малын-салын дьэ үөрэтэллэр, көрөллөр. Ол онно дьэ бу хаартыска көстөн кэлэр. Боотурусский улуус село Чурапчы сэлиэнньэтэ диэн дьэ ыйылла сылдьар эбит. Хаартыска түһэриллибит сирин чопчулааһыҥҥа Андрей Савин төрөөбүтэ сүүс сылын көрсө, өссө атырдьах ыйыгар аҥардас ахтыынан эрэ сиэттэрбэккэ, остуоруйаҕа сыһыаннаах тустаах ыспыраапкаҕа олоҕуран анал хамыыһыйа тэриллэн, ыһыах буолбут сирин тэҥнээн көрөн быһаарыллыбыта. Онон бу күн Чурапчы улууһун уйгутун-быйаҥын, тыатын хаһаайыстыбата силигилии сайдарын туоһутунан буолар симиир иһити уонна сатанаҕы эбэ кытылыгар туруордулар. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Чурапчы. Ааспыт күн саха народнай суруйааччыта, драматург Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сылын бэлиэтиир дьоһун мааны күнүгэр Васильевскай ааҕыыларынан бэлиэтээтилэр. Мээндигэҕэ ыытыллыбыт тэрээһини энтузиаст, библиотекарь, Саха Республикатын култууратын туйгуна Матрена Захарова көҕүлээн, иилээн салайан ыытта. Барыта 19 кыттааччы Василий Егорович айымньыларын ырытан рецензия суруйда. Кыттыылаахтар Харысхал бааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Оттон ону тэҥэ Соморсуҥҥа улуустааҕы Харысхал ааҕыылара оскуола оҕолоругар эмиэ ыытылынна. Барыта 26 оскуола үөрэнээччилэрэ улуус араас муннугуттан кытыннылар. Түмүккэ боллаанаттан кыайыылааҕынан таҕыстылар. Маҥнайгы сүһүөххэ, ол аата алын кылаас үөрэнээччилэригэр үһүс кылаас үөрэнээччитэ Соморсун орто оскуолатыттан Гоголев Дамир эһэм эһэтэ кэпсээнин ааҕан, онтон иккис сүһүөххэ икки кыайыылаах баар буолла. Ол курдук Соморсунтан эмиэ Гоголева Алиана бэһис кылаас үөрэнээччитэ Туу-хаах кэпсээнин ааҕан уонна Амма лицейиттэн Шишигин Алеша бэһис кылаас үөрэнээччитэ Маасыҥка Бадаарыга кэпсээнин ааҕан. Үөһээ Бүлүүгэ бары бииргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр аахсыйа ыытылынна. Улууска маннык тэрээһин үтүө үгэскэ кубулуйан номнуо төрдүс сылын буолла. Үөһээ Бүлүү делегацията бу ый ортото байыастары көрсө, наадалаах мал-сал тиксэрэ анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр айаннаары тэринэр. Онно анаан Сомоҕо оҕо хамсааһына уонна Оҕо саас сирдьиттэрэ түмсүү бүтүн улуус бары оскуолаларыттан ый устата баһыылкалары хомуйдулар. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар төрөппүттэригэр, дьиэ кэргэттэригэр, аймахтарыгар туох баар үлэнэн көмөлөһөлөр, көмөлөстүлэр. Ол курдук дьэ истас үлэтэ, маны таһынан талисман добра оҕолор бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут оҥоһуктара өйөбүл буолар суруктары оҕолор ис дууһалартан суруйан байыастарга баҕа санааларын ыыттылар. Онно наһаа наадалаах окопные свечи чүмэчилэри оҥорон туттардылар. Оттон бу ый саҕаланыыта Дьокуускайга национальнай ойуулук дьүһүннүүр түмэлгэ Россия таһымыгар ыытыллар Ночь искусств тэрээһинин чэрчитинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, дойду туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут дьоруой Вячеслав Козловскай уруһуйдарынан турда. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл үһүс этээһин эркиннэригэр бииртэн биир чаҕылхай үлэлэр көрдөрүүгэ турбуттар. Бу айымньыларга айылҕа көстүүлэрэ, олох суола, сырдыкка талаһыы ураты кэрэтик ойууламмыттар. Искусство олох уонна туруулаһыы диэн ааттаммыт быыстапкаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, дойду туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут дьоруой Вячеслав Козловскай чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бойобуой табаарыстара уопсастыбаннас мустубуттар. Кэлбит ыалдьыттар бу тэрээһин инникини сырдатар дириҥ суолтатын, дойдуга тапталы күүһүрдэр ураты аналын чопчулаан бэлиэтииллэр. Анал байыаннай операцияҕа бэйэлэрин бу толук уурбут ыччаттарбыт хайдах курдук айылҕаттан айдарыылаахтарын уонна Ийэ дойдуларыгар бэриниилээхтэрин көрдөрөр бу диэн этиэххэ наада. Кинилэр бу бэйэлэрэ холобур саха буолалларын быһыытынан ис истэриттэн дойдуларын таптыылларын уонна хайдах курдук кинилэр дьоннорун сөбүлээн таптаан тураннар бу Ийэ дойдуну көмүскүү барбыттарын туоһулуур диэн этиэхпин баҕарабын. Вячеслав Александрович Козловскай 1974 сыл муус устар 17 күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн спорду өрө тутан, чуолаан боксанан дьарыктанан улааппыт. Эт-хаан сайдыытын кытта айар үлэҕэ эмиэ умсугуйбут. Чугас дьоно гитараҕа оонньуурун, ыллыырын, хоһоон суруйарын иһирэхтик ахталлар. Оттон уруһуй кини айар кутун этитиитэ, өйүн-санаатын дьоҥҥо тиэрдэригэр бастыҥ дьоҕура буолбут. Кыра эрдэттэн аһаа уруһуйдуур этэ. Аан бастаан вообще пластилинынан дьарыктанар этэ кыра сылдьан. Онтон дальше уже итинник уруһуйунан дьарыктаммыта. Школаҕа стен газета уруһуйдуур этэ. Итинник кыралаан уруһуйдуур этэ. Онтон кэнники ити коронавирус бириэмэтигэр кини онно туохтаабыта, дьарыктаммыта. Онтон дьэ сүүрбэ сылтан, 19 сылтан уруһуйдуур буолбута. Биэчэргэ ааптар чугас дьонун ыллыктаах тыллара үгүс ыалдьыты долгутта. Бу кини оҕолоро, бииргэ төрөөбүттэрэ, байыаннай дьайыыга бииргэ сылдьыбыт доҕоро уонна күҥҥэ көрдөрбүт күн күбэй ийэтэ. Онон бүгүн наһаа үчүгэй баҕайытык бу ааста мероприятие. Онон бу выставканы мин оҕом чиэһигэр оҥорбут дьоннорго мин махталым сүрдьэн улахан. Саамай бу Влада Владиславовнаҕа махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэйдик тэрийбит. Уонна бу үчүгэй баҕайы уруһуйдары бу барытын көрдөрөннөр мин наһаа долгуйдум даҕаны уонна наһаа үөрдүм даҕаны. Вячеслав Козловскай уруһуйдарынан турбут «Искусство, олох уонна туруулаһыы» быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ бу ый устатыгар туруоҕа. Онтон тэрийээччилэр баҕа санааларынан ахсынньыга бу тэрээһин Дьоруой төрөөбүт сиригэр Горнайга турара былааннанар. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Саха араадьыйатын 95 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэ күн чэрчитинэн араадьыйа эйгэтин үлэһиттэригэр таһаарыылаах уонна бэриниилээх үлэһин араас хабааннаах наҕараадалары туттардылар. Отуттан тахса сыл айымньылаахтык үлэлиир Прокопий Хабаров Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх суруналыыһа үрдүк ааты ылыан ылла. Звукорежиссер Михаил Эверстовка гражданскай килбиэн бэлиэ туттарылынна. Редактор Зоя Дьячковская уонна режиссер Мария Новгородова Саха Өрөспүүбүлүкэтин сибээһин бочуоттаах үлэһиттэрэ буоллулар. Салгыы дьоро түгэҥҥэ култуура туйгуна бэлиэни Пелагея Буртахова ылла. Маны тэҥэ бырабыыталыстыба Ил Түмэн грамоталарын, махтал суруктары туттардылар. 1995 сыллаахха сайын ортото бу радио киирбитим. Оччолорго Николай Иннокентьевич Петров диэн вице-президент буолла билиҥҥинэ эттэххэ холбуйааччы этэ. Уонна оттон ким директорбыт Агафья Семеновна Птицына диэн. Дьэ ол киирэрбэр ыйытта, дьэ ханныкка бараан икки миэстэ баар эбит. Да икки миэстэ буолла икки сиргэ диэн. Сонуннарга эбэтэр тыа сиригэр диэн. Тыа сирин сирдэтигэ. Мин хайдары чугастыылынаммын тыа сирин сырдатыыны ылбыта. Оччолорго Вера Устиновна Максимова үлэлиирэтэ халааччынна. Уонна те отучча сыл диэн тон үлэлээбит сааһыҥ улахан аҥаара буолар. От улахан булу барыта да диэххэ буоллай. Онон бу радио түмүн олохпор суолтата олус үрдүк улахан. Мин бу айар үлэһит быһыытынан бэйэм кыахпын, көрүүбүн олоххо киллэрэн, саамай сүрүнэ диэн саха тылын хараанныырга, норуот духовнай баайын үйэтитэргэ уонна саха сирин историятын килбиэннээх суолун истээччилэргэ тиэрдэргэ бу дьылҕа миэхэ анаабыт бэлэҕэ эбит. Онон радио мин олохпор бу мин сүрүн баайым. Быйыл 34 сылбын радиоҕа үлэлиирбинэн дьоллоохпун. Аан манна кэлэрбитигэр биһиги этэргэ дылы хобулук үрдүгэр сылдьар уһун суһуохтаах кыргыттар этибит. Онтон билигин номнуо биһиги ыал ийэтэ, эбээтэ буолан турабыт уонна радио бу килбиэннээх суолугар кыра даҕаны түгэни хаалларан радио историятын сорҕото буоларбытынан киэн туттабыт. Оттон бу бэлиэ даата чэрчитинэн Саха радиотын устуоруйатын сырдатар кинигэ электроннай форматынан таҕыста. 95 сыллаах үбүлүөйгэ сүрэхтэммит үлэ икки бастаах. Манна 1930-тан түөрдөн биир сылга диэри араадьыйа сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьон ыстатыйалара тиһилиннилэр. Бу быйыл тахсыбыт электроннай көрүҥҥэ кинигэҕэ Саха радиотын 1930 сылтан саҕалаан төрдүн биир сылга диэри сурулунна. Бу бастакы кинигэбит буолар биһиэнэ электроннай көрүҥүнэн тахсыыта. Манна бастакы диктордарбыт, бастакы редактордар, хор үлэтэ, бастакы салайааччыларбыт уонна тэбис тэҥҥэ кинилэри кытта үлэлэспит коллективтар туһунан сурулунна. Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалаах өҥөнү оҥорор киин биэс сыллааҕыта тэриллэн күн бүгүҥҥэ диэри олохтоохтук үлэлии турар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгэ элбэх ахсааннаах нэһилиэнньэлээх улахан нэһилиэктэр истэригэр киирэр. Манна биэс сыл нараа өттүгэр олохтоох дьаһалта бырайыак көмүскээн биир мөлүйүөн суумалаах өйөбүл ылан, онон дьиэ туттан дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалаах өҥөлөрү оҥорор киин арыйан үлэлэтэр. Билигин самозанятайбыт биһиги, пока буолбатахпыт, ииппиннэн ити куохтарбыт маҕаһыыҥҥа үлэлиирин кыргыттарбыт үлэлии тураллар. Бу таһынан биһи таһынан тыҥырах оҥорор кыыстаахпыт уонна иистэнэр бэйэтин уже кыыс. Элбэх киһи ааста бу биэс сыл тухары элбэх кыргыттарбыт киирэн үлэлээн аастылар, тыҥырахта кыламан да оҥоро кыргыттарбыт. Саргылаана Баснаева дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө өйөбүл туһанан бэйэ дьыалатын тэриммит. Бытовой өҥөнү оҥорор киин хара маҥнай тэриллиэҕиттэн үлэлии турар. Бастаан кулуупка турбуппут, кулууп директор Хардаан Петровна хос биэрэн онно биэс сыл онно үлэлээбиппит. Онтон манна киирбиппит хаҥа дьиэ туттарыгар. Уубутун имбээбит куттара манна имбит чааһынай бодобуостардаахпыт, били сиэптик оботторор иэнэ эмиэ массыыналардаах буолан чааһынай уолаттар бааллар, олор абырыыллар. Оттубу кыргыттар үлэлээннэр биһиги олоҕо баранныбыт. Бу нэһилиэк даҕаны, атын да нэһилиэктэр кыргыттар ыныртык үлэлииллэр, хөбүлүүргүнэн кырыттарҕан таптыыргына. Хайдах кырааскалатарга кырааскалыыллар, илиитэ оонньоҥ оҥороллор. Аһыллыбыта наһаа үчүгэй ол. Салгыы бу элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ биһиги прачка хоһугар киирдибит. Отто бу прачка хоһун социальнай контрагы туһанан Евгения Неустроева үлэлэтэ турар. Үлэлээбитим үс сыл буолла. Отон олох ыһыалбым хоругум диэн ол нэһилиэккэ тыа киһитигэр благоустройство суох. Ол таһынан бу улахан бар пледтары да уйарга эрэйдээх бу маннык курдук бу куркалар бу халыҥ куркалары дьиэ иһигэр сатаан уйбаккын. Бу курдук рабочай таҕастары улахан истирээннэргэ холобура уйбаппыт сатаан. Бу мин истирээннэргин холобура кыайарга диэххэ. Бу курдук нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥоруу биир сиргэ кииннэнэн табыгастаахтык үлэлиир. Манна аҥардас Түмүк нэһилиэгин эрэ олохтоохторо буолбакка, ыаллыы да сытар, ыраах да нэһилиэктэртэн тиийэ, өҥөнү туһанааччы ахсаана үгүс. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Тыа сиригэр олорор дьон элбэх түбүктээх, оттук маһын бэлэмниир, отун тиэнэр, идэһэ астыыр, муус ылар. Онтон биирдэстэрэ саха төрүт дьарыга муҥха буолар. Ол курдук Бүлүү улууһугар Степан Аржаков аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр киин үлэһиттэрэ иитиллээччилэри кытта биир күн муҥхаҕа тахса сырыттылар. Саха киһитигэр былыр-былыргыттан муҥхаҕа сылдьыы бэйэтэ бырааһынньык. Биэс оҕолоох ыал ийэтэ Эльвира Максимова киин үлэһиттэрин ыҥырыыларын ылынан бүгүҥҥү муҥха бырааһынньыгар ыалдьыт буолла. Бэйэм урут муҥхаҕа сылдьааччыбын дьоммун кытта. Ынырыктык сөбүлүүбүн, ынырыктык убастыыбын. А так бу дьылга бу бастакы сылдьыбыт муҥхам, это сылдьар муҥхам. Ыҥырбыттарыгар ынырыктык махтанабын. Үөрэн-көтөн то уонна күммүт да туран биэрдэ наһаа үчүгэйдик. Онон били Сергей хоно муҥхалааччыбыт. Онон били билэр тугум. Ол иһин сөбүлээн сылдьабын манныктарга. Маны сэргэ тэрилтэни кытта ыкса сибээстээхтик үлэлэһэр, оҕону иитэ ылбыт дьиэ кэргэттэр эмиэ кыттыыны ыллылар. Бэйбит эмиэ хайыҥҥа түөн балыгынан дьарыктанабыт эмиэ туохха күөгүнүнэн сылдьааччыбыт уонна сир аһыгар сылдьааччыбыт уонна ол бу тутууга оҕом көмөлөһөр бэйэтэ биир быыча алтыс сыл буолла. Маннык тэрээһини 2022 сылтан киин үлэһиттэрэ тэрийэн ыыталлар. Онтон бүгүҥҥү муҥха Бүлүү куоратыттан уонча килэмиэтир ыраах сытар Мотуоха диэн эбэҕэ буолан ааста. Манна оҕолуун улаханныын биэһинчэ киһи кыттыыны ылла. Оҕолор көхтөөх бат кытталлар диэн этиэххэ наада. Хаһан балтыы барабыт диэн оттон курук миигиттэн киирэн ыйыталлар. Оттон бу былааннаах үлэ быһыытынан ылы быһааттан оҕолорбутун плановай дьаһайдьабыт. Муҥхаттан муҥхаттан аҕалыыбыт оттон онно бу хаас күһүн подледная рыбалка айыҥҥа өттүгэр оттон спиннинг диэн өрүскэ тиэмэ эмиэ балтааччыбыт. Муҥхаҕа кэлбит дьон ким тугу сатыырынан үөрэ-көтө, сытыытык, сылбырҕатык туттан көхтөөхтүк үлэлээтилэр. Бу кэмҥэ балыгы күрэтэн, сүрүн ырыыһыттарынан оҕолор буолаллар. Кинилэр муҥха диэн туспа сыралаах үлэ, араас албастардаах буоларын илэ харахтарынан, эт-хааннарынан биллилэр, кыһыҥҥы сибиэһэй салгыҥҥа дуоһуйа сынньанан биир күннэрин бэркэ таардылар. Бу манна уже икки сылым буолла сылдьыбытым. Сөбүлүүрүм диэн айылҕа сылдьабын диэн. Эллээхиллаата. Сүүстэн хасарытахха. Оо, онтон хаҕалаабыт онно онно барыммыт элбэх баай туолбуппут маалыгы. Бана дьүкпүтэ Үстэ бу төрдүһүн буолар. Дьэ бу курдук оҕону төрүт үгэскэ үөрэтэр сыаллаах, оҕо аймах кыттыгастаах, күөх боллох көмүс хатырыктааҕын сомсор муҥха бырааһынньыга бэрт сэргэхтик буолан ааста. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Саха СССР, РСФСР, СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин сырдык кэриэһигэр ыытыллар көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга диэри сэттэ күн хаалла. Манна уон дойдуттан уонна Россия регионнарыттан 130 киһи кэлэрэ күүтүллэр. Өрөгөй спорт уораҕайыгар күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии иитинэн бүгүн хонтуруоллуур хапсыһыылар буоллулар. Ньургуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Быйылгы турнирга төрүнэн кэлбэтэх Япония бөҕөстөрүн күүтэбит. Спортсменнар визаларын туттулар. Эдэр хамаанда састаабыгар быйылгы Азия чемпионатын кыайыылааҕа Такара Суда кыттыаҕа. Кишерге бөлөммүт. Основной эдэр уолта кэлэллэрибит. Туга биир 6-11 килоҕа Суда диэн основной биир лидердэрэ кэлэрибит. Көрөкпүт буллаах. Курактиһиге быһа холоон аҕуон тоҕуон участник буолу хахайрыттан. Оттон Монголия спортсменнара өссө ааспыт нэдиэлэҕэ кэлбиттэрэ. Эрдэнэрдабаҕа үс сыллааҕыта Манна университекка үөрэнэ киирбит эрчиллэргэ бары условия баарын бэлиэтиир Коркин турнирыгар иккис сылын кыттар. Сейчас уже 10, 10 пришли, скоро тоже 10 придет. А сейчас один тренер уже приехал, а потом еще два тренера придет. В прошлом году я боролся, первый круг я проиграл. Олимпийскай чемпион улуу тренер итиллээччитэ Павел Пинигин кэлэ-бара дьарыгы көрөр сүбэ-ама буолар. Сеттуон килэйаһыҥҥа өрүү да буоларыныы конкуренция үрдүктэн этэр. Сахабыт республикатын сборныйга хэттон килеҕэ хас даҕаны үчүгэй уоттардаахпыт. Киэрэнэр уоттара тахсан эрэллэр. Өскөтүн биир ыйааҥҥа биэстэн күүстээх буоллаҕына биир хайаан ытар. Ол уже закон, спорт закона. Ол иһин төһөнөн биирдии ыйааҥҥа элбэх күүстээх конкуренциялаах буолбут да чонун результаты күтүөххэ сөп. Өргөй Кин Коркин турнирын үрдүк таһымҥа ыытаары ох курдук оҥостор, сырдатыыга үлэлээччилэр бэрт табыгастаах формаламмыттар. Бэйэлэрин ханаалларыгар быһа эфир эмиэ көстүөҕэ. Алтон биир киилэҕэ оттон биһи уолаттарбыт ааспыт сылга Александр Авилов бастаабыта. Это Авилов Суданы кытта тустарын күүтэбин, Азия чемпионун кытта. Все-таки континент чемпиона. Ханнык эмэ эдэр уол бэйэтин көрдөрүө диэн күүтэбин. Омуктары кытта үчүгдүк тустан бээлэрин көрдөрүөхтэрэ. Арена тустуу ыалдьааччыларын уотунан-күүһүнэн киэркэйэн көрсүө, быйыл экраннары өссө элбэтиэхтэрэ. Билиэттэри сайт нөҥүө эбэтэр кассаттан ылыахха сөп. Икки күннээх билиэт сыаната балтараа тыһыынча. Тэрийээччилэр саамай интэриэһинэй хапсыһыылары турнир киэһэҥҥи чааһыгар хааллардылар. Инники кэскилэрбитин, оҕолорбутун быйыл киллэриэхпит. Икки-үс схватканы оҥоруппут. Атын регионнар, атын регион оҕолорун кытта биһи саха оҕолоро кэлэн киирсиэхтэр. Оттон интэриэһинэй инникитин Показательнай тустуу буолуоҕа. Коркин турнирыгар диэри баара суоҕа сэттэ күн хаалла. Быйыл күрэхтэһии аан маҥнайгытын сэтинньи ыйга кыһын ыытыллар. Ол да буоллар кэлэр өрөбүллэргэ өрө күүрээннээх, тыҥааһыннаах киирсиилэри кэтээн көрүөхпүт. Онтон тустууну таптааччылар эһиги кэлэн көрүҥ манна аренаттан тутан олорон уонна күөх экранынан биһиги ханаалбытыгар. Нюргана Егорова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник үтүө өрөбүл күннэри көрсүөххэ диэри.